Khulumkha Tipra hasteni joto takhuk bukhuk songno. Tini ahaino ahai tei waisa Facebook live o phaimani kokbuma wngkha. Bwskang 23 tarik October chini hasteo civil society ni bwkhaktwi kaisa 24 ghonta ni bon kobokjakkha. O bono rwgwi kwbangma bororok swngkha, tamo tamo demand no twiwi o bon kobokjakkha. Kwbangma borok comment o khaikha, tini ang je Facebook live o phainai hwnwi je Facebook o ang je swi rimani. Swngkha 24 ghonta bon khlaile tamo wng sinai? Kwbangma borokno swngkha bon khlaiwi chwng chini manthairokno mada manno hwnwi. Omtwirokbo kwbangmano swngkha. Tabuk kokbuma wngkha, chwng je dabino twiwi phainai 23 tarik October o choba khlainani. Kwbangma borokno chwngno saka ba comment rogo bo swikha, illegal migrant no twiwi choba mwthakjaktwi derang thangkha. Tangwi illegal migrant no twiwi tabuk choba khlaijakya. Omtwi kwbangma borokno comment o bo swngkha. Khe tabuk kok wngkha, choba khlaina phano kaisa jora nango. Watwini mol jorao choba khaina phano kwbangma jwngjal achaio. Watwirok wakhai lukurok phainani thang phai khainani kosto wngo. A jora tai chini hukbar hinwi tongo. Khetorogo thangwi mairok borna nango, hukrogo mai rana nango. Khe omorokno bo uansugwi chwng chobao ma nokhoro. Chwng side kaisa uansukma bai wngya, joto phasing naharwino chwng kok ma sao, choba ma khlaio. 23 tarik October o civil society ni bwkhaktwi chwng je bon nungmani kokbuma wngkha, omo rajnoitik bodol twi khaiwi chwng judi andolon khaikha kai kwbangma borok sao rajnoitik bodol bai choba khai tai kono mungsa wngliya. Tai kaisa kokbuma wngkha, rajnoitik ni phataro bo kwbangma chini dopha hano hamjaknai chini lukurok tongo. Borokno bo chwng khopna nango, borok bo Tiprasa, borok bo hano hamjaknai, borokno bo twi dulnani nango, borok bo choba nokhorna muchungjago. Tai aboni bagwino chwng civil society no twiwi bo chwng uram uram choba ma nokhoro. Thanai 7 tarik July 2025 Agartala o chwng illegal migrant no twiwi kaisa kotorma rally khlaikha, Bangladeshi push back, Bangladeshi go back hinwi. Ani saimama mote omono kotorma Agartala sohoro puila Bangladeshi go back, Bangladeshi push back hinwi rally kotorma khlaimani civil society ni bwkhaktwi. 23 tarik October o je manthairokno twiwi chwng choba nokhornani thang tongo. Omorokni bisingo tongo puila ek number o no illegal migrant rokno naitugwi tikhlainani. Jara Bangladesh ni phainai, chini ha o segwi tongphainai, chini manthaino segwi tongphainai, borokno naituk tikhlainani. Kwbangma borokni question je 2024 ni 31 December jora se Kendriya Sorkar saklai rikha Bangladesh ni je borok rok phainai, borok chini ha o tongmannai, nagorik tongmannai hinwi. Obo o notification ani mokolo bo kwlaikha, chini hasteni jotto rwng kwrwng tai lukurokni mokolo bo kwlaikha. Kok wngkha mose, tini CAA karjokori wngmani yagulo tini se khorok bwswk illegal migrant jara Tripura haphainai ba Bharat borsho haphainai khorok bwswk le online tei apply khlaikha. Bidhan Sabha question rijakha. Ang nije question rikha. Tai chini Congress ni ojama Sudip Rai Barman bo question rikha. Chini jointly question no rimani yagulo Tripura ni Chief Minister brom gwnang Manik Saha ji bo saka, tabwswk jora CAA Tripura o lagu wngmani pore o khoroksa phano apply khaiya kho hinwi. Khe tabuk je Tripura o 2024 ni 31 December porjonto je mono je pholokjakmani 2014 ni 31 December ni hoite 2024 ni tei 10 bosor je pholokjakmani yagulo bo mo tabuk o Facebook live khai tongma jora khoroksa phano kebo citizenship mannani bagwi online twi khai CAA ni raida twi apply khainai kwrwi kho. Tabuk kok wngkha chini hasteni sorkar, especially Home Department je twi tongnai, kendriyoni nirdesona rimani yagulo bo, talsani jora khai rimani yagulo bo, ebong talsani poreo bo tabuk jora tangwi yapri kwrak romjakya. Kwbangma borok ni proshno, buini hao Delhi o, Gujarat o, Maharashtra, Delhi o, Assam o kwrak yapri romjagwi tongo. Tripura o khai tangwi yapri romjakya. Norok bo basa ani bo o swngmung no. Khe kok wngkha takhukrok bukhukrok. Chini je naharmung illegal migrant no twiwi chini je choba, o choba chwng mwthagwi riya kho. Tabuk kok wngkha o je illegal migrant rok tei chini hao hap tongphaimani, obo tabuk borokno illegal, karon borok oro khogwi tongphaimani. CAA raida twi judi borok apply khainani thangkha hwnkhe kai, porthomono norok a CAA ni je form fill up khainani norok online twi khe apply khainai di, form no kaisa one by one norok naithani. Kaisa jaga option tongo, a jaga Bangladesh ni kunu documents bo submit ma khainai. Aro voter talika o ayangni kunu voter ID card tongkha kai, passport tongkha hwnkhe kai, othoba aro current bill rimani tongkha, othoba bini khetoni kaula tongkha kai, aro bo submit ma khlaio. Aboni bagwi kwbangma chini Tripura hao Bangladesh ni bororok habwi tongphaimani borok apply khairakya. Apply khaimani loge loge no borok jottono, borok apply khaimani loge loge no borok jottono Bangladeshi hisabe sikar khaima namani kwlaio. Hinkhe no borok Bangladeshi sikar khaimani loge loge no borokno detention camp o ma tlangnai government. Karon illegal migrant hinwi gosimani yagulo borok wngkha o kunu phataro tongwi maya. Government borokno loge loge no detention camp o ma tlango. Khe aboni bagwi no je tabuk Tripura hao kwbangma lakh lakh je Bangladesh ni bororok huijagwi tongphainai. Oro je fake document submit khlaiwi je voter ID card, ration card, tarpore khe nini Aadhaar card, omorok je tikhlai tongmani, omorok bebak no borok abo illegally babe tikhlaikha, bong abo fake document. Aboni bagwi no borok kirui tongo je oro CAA tei citizenship naharnani. Kintu chini kok wngkha, bo 2024 ni 31 December phano wngthun, nwng bini kagoj potro verification khaidi. Bo judi Bharat ni nagorik mannani muchungwi tongkha hwnkhe kai, bo apply khaithun. Kintu apply bo khaiya, oro huijagwi tongnai, chini manthai bo segwi tongnai, chini ha bo segwi tongnai, omo wngwi maya. Mo Bharat borsho o motwi ain chalu wng maya. Kintu kok wngkha, Tripura rajyo o Bharat borsho ni ain tabuk hwnkhe kai aboni bagwino ang sanani naio je Tripura rajyo o je hajar hajar, lakh lakh je Bangladeshi borok tabuk illegally je habwi tongmani, omo datino borokno naithok tikhlaina wngthun, othoba je Bangladesh ni bororok tabuk chini hao tongo, borok raida twi khai, CAA ni raida twi khai, citizenship ni bagwi borok apply khaina nungthun. Apply khaiya rokno, borokno datino romna nungthun. O dabi no twi no 23 tarik October o chwng bon dagokha, government no pressure rinani bagwi, government no chwng mokol kainani bagwi chini o bon chwng call khaikha, karon sorkar siring siring khai tongkha kai, bongni khunjuo kwlai, borokni khunjuo habya, bongni mokolo kwlaiya. Aboni bagwino 23 tarik chini 10, chini je dabini puila wngkha, je kendro sorkar je dik nirdesona rimani, Tripura o je beaini babi khe borok happaimani, borokno naituk tikhlaina bagwi chwng sakha. Chini ta kaisa second demand hingkha kai, protekta district o ba jela o kaisa kai detention camp chalu khalainani. Tamni bagwi hinkhe kai oro o kok kisa ang norokno khursai sawano. Chwng illegal migrant ni choba khalai tongmani. Mo sudu chwng simi, civil society simi ya. Chini bubagra kwbangma jorao no illegal migrant no twi kok saka. Illegal migrant rokno Tripura haste ni rohornani kok saka. Tabuk TTADC o Tipra Motha bai khajak government choliwi tongo. Onek koklam, onek salaimani ulo o TTADC government thanai 20 tarik September 2025 salmari o kaisa notification jari khlaikha. O notification jari twiwi chwng bwskangni salo TTADC elaka o jara tongnai, illegally, beaini babe jara habwi tongphainai, borokno naituk tikhlaina bagwi chwng notice jari khainai datino. Somboboto chwng November talni simi o notice rinani yapri kwrak romnai. Phainai 27 tarigo bubagra ni twiphang bai chini kaisa TTADC ni elakani je committee khajakha illegal migrant issue no twiwi, aboni kaisa meeting nai, meeting ni pore wono chwng yapri romnai chini TTADC government je Bangladesh ni bororok chini ADC elaka bo bo jaga habwi tongphaikha, borokno na nai voter list naitwi nai naiwi kami kami o thangwi prosason ni bwkhaktwi borokno notice rijaknai. Ka o notice jari khlaijak khai komo notice, omo wngkha iko o notice, o notice jari khlaijakha. O notice o kwbangma chini protekta zonal lono committee tongo. A committee rogo chwng notice rimani pore sub zonal, zonal o hearing wngnai. Notice rimani pore bono chwng date sai rinai, mwswk tarigo nini hearing wngnai hwnwi. Hwnkhe tabuk kok wngkha hearing o tamo swngjaknai hwnwi kwbangma borok bo swngo. Hearing o tongnai je bono chwng sajaknai je nini document jotono tubui phaibaidi. Tai 1971 ni 25 March ni age jara Tripura o happainai, bishes kore chini ADC elaka o jara happainai, borokni a documents no ma toninai. O documents no chwng abo amjogwi naijaknai, abo chini hearing ni bisingtwi je borokni 71 ni age ni bini buphani buchuni kunu document phunugwi maya, bini file alada khaijaknai, ebong jara phunuk mannai bini file alada khalaijaknai. Hingke aboni bagwino je chwng o je identify wngmani pore khaino chwng abono DM ni thani rohorjaknai, SP ni thani rohornai, chini ADC elaka o illegal migrant habwi tongphaimani mo chwng found khaima kha, bono naitugwi mankha hinwi rohorjaknai. Hingke bono naitugwi mamani pore khe chwng yapri romna bagwi chwng wngkha khaijaknai, sajaknai. Chini office ni TTADC government bwkhak tei chwng sanai. Aboni bagwino o je illegal migrant rokno tonina bagwino detention camp nango. Jeta Assam o noi jona apply khaimani bisingo tin jona citizenship mankha, kintu tei baki soi jona jara apply khainai borok maya, borok tabuk detention camp o tongo, abo Assam ni Chief Minister bo saka, o kokno agi bo ang saka. Hingke aboni bagwino chwng chini second dabi wngkha je protekta district o, protekta jela o kaisa kai detention camp khlainani. Tin number chini dabi wngkha kai special task force gothon khlainani. Tabuk oro West District o special task force gothon khlaijakha. Tamni bagwi illegal migrant rokno. Kintu chwng oro nukha je oro sudu Tripura ni police no simi se oro twiwi wngkha nini special task force gothon khaijago. Chini kok wngkha BSF, hingke kai aboni bagwino ang sanani naio je o Assam Rifle, BSF no bo special task force o ontorbhukto khaina nangthok, borokno bo dawi special task force gothon khaina nangthok, abo bai phan kwrak wngnai. Karon Tripura ni police taro tabuk jara tongnai, borok oneke no Bangladesh ni phaiwi oro khogwi fake document tikhlaiwi chakri nahanai bo tongwi mano. Khe aboni bagwino chwng naio je kaham kai naitugwi tikhlaina hingkhe kai BSF tei Assam Rifle juan nangnai, officer nangnai, o special task force o. Obono chini dabi tongo. O dabi no twi no chwng bwskangni 23 tarikho chini bon kobok kha. Tei kaisa wngkha beni bidesi onuprobesh tabuk je hap tongmani, omono mwthangnani bagwi chwng inner line permit ni dabi khlaikha. O inner line permit wngkha 1993 sonno ATTF Lalit Debbarma group bai state government ni je chukti wngkha, aro inner line permit ni kok swijak tongo srai srai khlaiwi. Rajya sarkar, kendra sarkar no aboni prostab da rohorkha hinwi Tripura ni Bidhan Sabha o ang question rimani abo disallow wngkha. Swngnani kunu sujok manliya. Hai phano chwng abono o je chukti ni onusare chwng dabi tisakha, kendra sarkar no bo ang chithi swikha, Home Minister no bo chithi swikha je Tripura inner line permit chalu khainani wngthung hinwi. Hinkhe chini dabi o, o inner line permit no Tripura o Bangladesh ni borok happaimano mwthaknani bagwi, chalu khainani bagwi chwng dabi tisakha. Inner line permit chalu khaikhe tamo chini lab wngnai? Obo sudu Tiprasani no wngmano aboni kokya, hamari phaina aboni kokya, government ni tax bo mannai. Je kunu borok phaikha hinkhe kai, bo bo jaga phainai, bo jaga tongnai, abo kaisa bo register ma khainai. Ebong je jaga tongo bo koto din tongnai, abo register ma khainai. Nokhor thangkha kai, bo ta waisa o kono sawi ma thangnai. Office o bo janogwi ma thangnai, je lama twi bo phaio, a lama twi thangkha kai bo janogwi ma thangnai ta. Hinkhe kai abo daily no kaisa Tripura bwswk borok hapkha, bwswk nokhorkha, aboni kaisa hisab wngwi tongo. Hinkhe kai aboni bagwino Tripura o inner line permit. Kisu din age ang Manipur o bubagra bai thangkha. Thangmani yagulo chwng to elected member MLA ni bagwi chini inner line permit nangya. Kintu jara government ni kunu service khaiya ba elected member ya, bono khe borok ni hinkhe kai inner line permit nango. Hwnkhe borok permit nana thangkhe 20 taka rang joma ma rio. Joma rikha khe abo government ni revenue o thang paio. Ebong bo jaga tongwi nai, sal bwswk tongwi nai, bo tamni bagwi phaikha, abo record o tong thango. Khe aboni bagwino chini demand hinkha kai je Tripura o inner line permit dati dati chalu khainani bagwi o dabi o chwng narwkjakha. Tei kaisa kok wngkhai je norok jotono saimano je Tipra Motha bai je central government, state government ni tripakhik kaisa chukti wngmani. Aro land rights ni kok sajak tongo, political rights ni kok sajak tongo, chini cultural development ni kok sajak tongo, chini language development ni kok sajak, kwbangma side tongo. Gai tabuk chwng kok wngkha, o chukti khaimani tini prai 18 mas chwng kai thangkha. Chwng onekbar kendriya sorkar no thangwi janokha, last o chwng Home Minister bo malaikha bubagra soho khai. Borok sao tini ya khana chwng khainai nai tongo, omtwi khainai. Oro bo chwng Chief Minister bai malaikha, omono twiwi kwbangma issue no twiwi chwng malaikha, tini ya khana hinwi tongo. Aboni bagwino chwng tabuk je naio je chobani bisingtwi chwng kaisa pressure rinani bagwi omono chwng naio. Jehetu government, central government ebong state government kok rikha je chwng nongni odhikar no, nongni manthaino chwng gosi nahaka, omo norokno rinai hinwi. Khe chwng tabuk sano chini manthaino ridi hinwi. Kwbangma borok sao, nongni tripakhik accord tamo wngkha, bank o kwmai da thangkha, pogwi da thangkha hinwi onek borok swngo. Chwngbo kaphraino tongo, bubagra chirok khogwi tongo, muktwi khiklai saino tongo. Choba nokhorwi tong bwle, nukna bwle norok. Hinkhe kai tabuk jara chukti khainai, Tipra Motha bai jara chukti khainai borok si rina naiya bwle. Khe aboni bagwi to chwng andolon khai tongo, aboni bagwi to chwng tini 23 tarikh o civil society ni bwkhaktwi bo chwng tini bono call khaikha bwle. Andolon no nokhorkha bwle. Hinkhe kai baksa baksa borok hino, biko nongni tripakhik accord chukti wngmani, biko nongni no compromise rok, kwbangma borok, kwbangma dorone wngkok khaio. Bubagra no hino, thokai hino, kwbangma borok wngkok khaio. Ang sanani naio, chwng ki chini manthaino mantwtwi da chwng naiya wng tongba? Chwng sanwi tongo, chirok khogwi tongo. Bubagra logi chwng jotto Tiprasarokno chirok khok tong bwle, kisu borokni bade. Khe chwng le boro chini manthaino ta ridi, tabuk karjokori ta khaidi hin tongkha ba. Chwngbo nai tong bwle ridi chini odhikar no. Risri yang kai chwng khai tam khaina ba. Aboni bagwi to tini choba. Aboni bagwi to chwng tini lama nokhorna nang tongo. Ga ani kok wngkha, chwng wansugwi kok sanani nango. Mada man manni 18 maso chwng chesta khai tongo. Government ni wngkok bai chwng onek officer rok bai chwng malaikha, Home Minister malaikha, Chief Minister malaikha, chini Tiprasa rokni hamkraini bagwi, manthaini bagwi chini chukti no karjokori khlai di hinwi. Tini khlaiya. Tini central government notification ek mas ni riwi illegal migrant naithok tikhlai se karjokori khaijakya. Sabo chirok khokka ba. Bo party chirekhokka, Bubagrano karwi, Tipra Motha karwi, civil society karwi sabo chirekhokka? Kebo to chirekhokya. Bubagrano chirekhokka na ble? Kwbangma Tripura rajnoitik dol tongo. Kebo khorang tisaka? Kebo khorang tisanai kwrwi. Tangwi tisaya? Karon jatiyo rajnoitik dolo tongnai je netarok, borok khorang tisai maya. Tisanani bongni odhikar kwrwi, bongni phan kwrwi. Borok Tiprasarokni kok sarakya, Tiprasani manthaini kokno sarakya. Borok nijini manifesto o je kok rimani, abono implement khaidi hinwi porjonto borok sarakya. Jodi borok sarakha khe 125 amendment bill pass khlaiwi Tripura o TTAADC o borok khomota ri mankhamu. Maya borok abo kok sarakya. Tini borok 125 amendment bill pass khaiwi ADC ni jaga khomota rinani je kok samani, tini 7 bosor lai thangkha, tini 8 bosor kai tongo. Tangwi tini chuk, tini tang kaisa kok sarakya. Chwng VC election khalainani bagwi 2016 ni pore VC election wngya. High Court o case khaikha, High Court order rikha. Supreme Court o last o Bubagra thangkha. Supreme Court o chwng case ma khaikha VC election ni bagwi. Ekta elected body Tripura rajyo o ADC elaka o kwrwi. Chwng sankha khaidi. Nini general elaka o panchayat nirbachon wngo, municipality council election wngo, Bidhan Sabha ni vacant seat o election wngo. Kintu tini TTAADC o kai nini VC election wngya. Duita vacant seat council ni aro election wngya, khlaijakya, kunu elected body kwrwi. Tangwi, tangwi khlaijakya? O kok se swngna nango, o kok se chwng sanani nango, tangwi khairokya borok? Tamni bagwi Tiprasani hamkrai jodi nwng nai tongkha kai, Tiprasano jodi hamjagwi tongkha hwnkhe kai, ya, je VC election khlai di hinwi 125 amendment bill pass khlaiwi inko Tiprasani yago khomota rini sarakya. Kwbangma borok sao Bubagrano tentaio. Tini nukkhana norok borokni cheharano, borok sarakglak, kono dino sarakya. Borok Tiprasano twiwi tomsa sikiri wngwi Tiprasarokno tam sanai, nono mwtwi dabi riwane, khwtwng riwane, o agi CPM ni ahai, nono pun riwane, wak riwane. Omo simi sai Tiprasano bandiwi, Tiprasarokno thokaiwi, Tiprasani ha seknani, Tiprasani odhikarno seknani, omo simi se borok chaitogwi tongo. Tiprasarokno twiwi, thwngwi, borokno tomsa sikari slamwi, abo khaiwi chini Tipra hano tini thwi thopsa khiklaiwi choba khlaiyawi hano segwi nakha, chini manthaino segwi nakha, chini political rights, chini administration rights bebakno segwi nabaikha, wansugwi nadi takhuk bukhurok, chwng bo jagao tong tabuk. Ote kaisa chini wngkha, dabi wngkha, je 6 number chini dabi wngkha, Kokborok bwsano Roman script bai chalu khainani abono ghosona khaidi hinwi tangwi. O dabi tini simi ya, mo chini songbidhanni odhikar. Tangwi chwngno rijakya. Tini Mizo bwsa jodi Roman script bai swimano hwnkhe kai, tini jodi Khasia Jaintia rok swimano hwnkhe kai, tini Naga rok jodi Roman script bai swimano hwnkhe kai, chini bwsa kai tangwi swimaya? Onek borok sao abo Bharatni wngkha ya script ya hinwi. Bharatni script ya hwnkhe tini Ladakh o bai khe Roman script bai Ladakh ni bwsano swinani bagwi Rashtrapati notice jari khlaikha. Eighth schedule no bad digrade, eighth schedule oro wngana. Kintu Tripura government to oroni Kokborokno swinani bagwi Roman script bai switu hinwi notice jari khai ri mamle. Tripura government tangwi khaiya? Omo CPM jerokom, Congress serokom, tabukni je sorkar tongnai, borokbo same no. Chini Tiprasani kunu manthai borok rinani muchungya, chini songbidhan odhikarno borok muchung, borok khaklap yokjago. Borok khaklap rok yokjago. Chini bororok lekha kwrwng thun. Obo borok naiya. Othocho borok sao, "Sabka bikas" hinwi. Borok sabka bikas wngkha kai. Tangwi tini Roman script, tini tangwi Tiprasarokno Kokborok swinani khetro nwng notification jari khai saklai maya? Aboni bagwino ang sanai je Roman script no state government datino notification khlaiwi chini Kokborokno swinani bagwi chini odhikarno rinani wngthun, abono twiwi chini choba obo chwng khlai tongo ebong khlaiwi thanai. Tai kaisa kok wngkha chini Tiprasarokni ST certificate nawi kwbangma borok tabuk chakri khlai tongo. Koyekta jeta ani thani toitho manna tei ang chithi bo swikha, aboni protibad bo khlaikha, kintu tinisi porjonto kono action naharjakya. ST, fake ST certificate bai promotion manwi tongo. Forest department o khoroksa promotion manmani, aboni birudde chithi swikha, tinisi porjonto kono action naharjakya. Tam sanai takhukrok, kichu action khlaijakya. Joto kisuno chwng kasujagwi tongo. Joto kisuno chwng sephelejagwi tongo. Chini manthaino bui segwi chai tongphano, khorang tisa phano, abono kono wngko karjokori khlai maya. Karon chwng tini majority tongma minority wng thangkha. Chini thani tini political power kwrwi, administration power kwrwi kha. Aboni bagwi chini kokno kebo khnanani naiya. Khe aboni bagwino chwng choba, sudu chwng Inqilab Jindabad ba lamao simiya, tini chwng hortalo ma phaikha. Kwbangma borok sao, 24 ghonta tam khainani, 100 ghonta ridi, je dabi maya sa ridi, takhuk choba amtwi khai wngya, chwng uansukna nangnai. Twrwk twrwk khai chini chobani homchang chwng chwngrino tongo, chwng bwthairiya. Jora jorao chini jwngjal, chini bororokni jwngjalno naharwibo chwng chobao kisasa lenawi ma tongo. Tamni hwnkhe khai chini lukurokbo to bigra mangse, hugo thangna nango, kheto mai bona nango, watwi pamtwi aborokno uansugwino chwng uram uram kisa bwthagwi ma tongo. Khe aboni bagwino chwng chobao chini dophani Tiprasani manthaini chobao chwng kunu dino lena yakho. Chwng jatino homchangno twiwi chwngri tonikho. Abo kisa uram uram, kisa chalwi thanglaio, kintu homchang le chwngwino tongkho. Aboni bagwino phainai 23 tarik October chini 24 ghonta ni je bono sara Tripura o jotono no ang koboknai je phaidi je chini o bonno chwng jotono rajnoitik no chwng poklaiwi, chwng rajnoitik bai no thokokjagwi chwng jotono komor thangkha. Chwng rajnoitik banner o phaiyawi chwng civil society ni madhyome kwthalaiwi, thansa wnglaiwi chini manthaini bagwi chwng nokhorlaiyanai. Ebong bwskangni salo teibo chwng kotorma chobao chwng nokhornai. Kai chini je 7 nombor dabi je ST SC rokni je fake je chakri naharwi tongmani documents bai obono taratari batil khaina nungthun, o dabi bo chwng narwkha. Tai kaisa kok wngkha chwng oro kwbangma chini civil society ni borok bai chwng kok salaikha, kwbangma borok chwng malaikha je chini thanai 2024 ni September ni 4 tarikh o Delhi o chini silai bai choba khlainai NLFT ebong ATTF bai je tripakhik chukti wngmani, aro bo land rights ni kok tongo, political rights ni kok swijak tongo. Hingkhe o chukti bo tini implement khaijakya wng tongkha. O chini Tipra Motha bai tripakhik je accord wngmani, omtwi hai kheno accord wngjakya. Hingkhe o takhuk chongrokbo jara silai yakarwi choba ni nokhorwi phainai, silai ni choba ni nokhorwi phainai, o takhuk chongbo choba nokhornani muchungo. Borok bo implement bongni manthaino.